بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. وبعد. اللهم إني أستغفرك وأتوب إليك. Уггар хьалха сайга весет до аса, АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шех кхерчаьрца, шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе кхайкхам беш АллахӀ Дала боху: اتقوا الله, Делах кхоьруш хилалаш, وقولوا قولا سديدا, дика дош, хаза дош, бакъ дош, нийса дош олуш хилалаш. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم, АллахӀ Дала дика Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу, Ӏамалш тойийр ю шу. ويغفر لكم ذنوبكم, АллахӀ Дала къиношна гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, Далла, Делан элчана муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما. Цо шена кхана боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчарах дойла вай. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, хӀокху вай дегнашший хьелаш дийцина вайна дуккха аяташкахь. ХӀара вай кийрахь долуш долу дог а, хӀоранна ша-ша тайпа хуьлуш ду иза. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, иза дегнашший сифаташ дуьйцучу хенахь, ألا بذكر الله تطمئن القلوب аьлча, قلب مطمئن, паргӀат долуш долу дог аьлла. Кхечу меттехь قلب وجل, кхоьруш долу дог аьлла. Кхечу меттехь قلب قاس, шога долуш долу, къоршаме долуш долу дог аьлла. Кхечанхьа قلب منيب, АллахӀ Деле доьрзуш долу дог аьлла. ХӀокху дегана терго йина-кх хӀо бусулба дино. Тахана вай дуьйцур долуш долу къамел хезачунна карладалар хир ду хӀара, ца хезачунна пайда хир бу хӀокхунах. Вай тахана вуьйцур верг Абу Бакр ву, радияллаху Ӏанху. Ткъа Абу Бакр, радияллаху Ӏанху, массо а асхьабаший ийманний, Абу Бакрий ийманний дуьстича, Абу Бакрий ийман совдер дара аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀ Делан элчан уггар гӀоле хилла волуш волу сахьаби ву иза. Цунах Абу Бакр ас-Сиддикъ хӀунда аьлла аьлча, Мухьаммад пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Байтул-Макъдисе вига Лайлатул Исраъ. Цул тӀаьхьа и МиӀраж стигал АллахӀ Дала хьалавигчул тӀаьхьа, ша цхьана буьйсанна стигала вахана веана аьллачул тӀаьхьа, мушрикунашна хӀума даьлла и харцо. ХӀа, иза хуьлийла дац, хӀинца вай иза цуьнан харцо, и цо гучуберг пуьчаш бу ала, и бакъ вац ала, бахьана ду вайна, Абу Бакарна тӀе бахана-кх уьш, хьан накъосто дуьйцуш дерг хезий хьуна аьлла. ХӀун боху цо аьлча, ша цхьана буьйсанна стигала вахана веана боху аьлча, Абу Бакарс, радияллаху Ӏанху, цо аьллехь бакъ ду-кх иза боху цо. Цо аьллехь бакъ ду иза, цуьнан доккхачух теша ша-м аьлла. АллахӀ Делера цуьнан стигалара вахьйи догӀу аьлчий теша ву ша-м аьлла. Сулхьул Хьудайбия йолчу хенахь, цара, керста наха, иза мушрикунаш хӀоттина болу бехкамаш, жима хало бехкамаш хилла бусулба нахана къобалбан. Делахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара мел аьллачунна реза а хуьлуш, куьг таӀадайтина. Ӏумар бин Хаттаб хилла реза воцуш, и церан бехкамашна, уьш вай къобал хӀунда бина аьлла. Делахь Абу Бакарс боху Ӏумар бин Хаттабега: «Валлахи, иннаху ла Расулуллахи», – боху цо. «Валлахи, – аьлла, Делах дуй бу уьш, иза Делан элча ма ву», – аьлла. И бохург хӀун ду? И бакъ волуш, билггал Делан элча ву иза. Делан элчано динарг нийса бен, дика бен хуьлийла дац хьуна, боху цо. Цо хӀуъа динехь, вайна хӀинца хьагуш суртехь и муха далахь а, шен чаккхе дика йолуш ду хьуна, цо бохург а дан, цо бохучунна тӀехь сацалахьане, боху цо. И АллахӀ Дела дукха везар, и билггал Делан элча вуй хаар, и Делан элча дукха везаро Абу Бакар массарел а гӀоле вина. И гӀоле вар кхин бахьанаш дуьйцуш цхьаболу Ӏеламнаха цуьнан дегца доьзна дара и боху. И дог дара цуьнан ийманах дуьззина. И дог дара цуьнан Дала, Делан элчано бохучун паргӀат. Абу Бакар вацара хьуна боху, цхьа кхечу асхьабеш санна, АллахӀ Дала Делан некъахь, масалан, Билал санна я Хаббаб санна Ӏазап дина дацара хьуна. Делахь Билалел а, Хаббабел а, я Ясирел а, я Сумайял а гӀоле вара хьуна иза боху. Делан некъахь Ӏазап динарш бу уьш. Абу Бакар вацара хьуна боху цо, Абу Зар санна, Абу ХӀурайрат санний къе волуш. Делахь Абу ХӀурайрател а, Абу Заррел а гӀоле вара хьуна и боху. Абу Бакар Делан некъахь чевнаш ца йинера хьуна цуьнан боху, ТӀалхьат, Абу Ӏубайда санна, ТӀалхьат санна, Халид бин Валид санна, делахь ТӀалхьател а, Абу Ӏубайдел а, Халид бин Валидел а гӀоле вара хьуна и боху. Делан некъахь дӀакхелхина вацара хьуна Абу Бакар, Ӏумар санна, радияллаху анху, я Хьамза санна, я МусӀаб бин Ӏумайр санна, я СаӀд бин МуӀаз санна, делахь цара массарел а гӀоле вара хьуна иза боху. Массарел а гӀоле хилар бахьана хӀун хилла те аьлча, вай хӀинццехь дийцина долу цуьнан дегца доьзна хилла иза. ХӀокху деги чӀогӀа терго ян езаш хӀума ду хӀара дог. АллахӀ Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Инна фил жасади мудгъа», – боху. Вай дегӀа чохь цхьа меже кусок, цхьа кусок ю боху цо. «Иза салухьат, салахьал жасаду куллу». Нагахь санна и меже дика хилийкх вай, и дерриге дегӀ дика хир долуш. «Ва иза фасадат, фасадал жасаду куллу». Нагахь санна и меже галъялахь, дерриге дегӀ галдер долуш. «Ала ва хӀувал къалб», дог ду шуна и боху элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀокхо хӀун гойту вайна? Иза дега терго ян езаш хилар вай. Даиманна хӀокху деге хьовса дезаш ду вай. Валлахь, хӀара Дала бохучунна тӀехь сецна ду те, я дац те? Цундела Делан элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха деш хилла долу доӀанах хӀун ду хьуна аьлча: «Аллахумма я мукъаллибал къулуб, саббит къалби Ӏала диник». ХӀай, и дегнаш хьан луъу чӀагӀо хьийзош верг, сан дог хӀокху динехь сацаде ахь бохуш, Делан элчано доьхуш хилла, вайна деха Ӏамийна цо иза. ХӀунда аьлча кханалерчу къематденахь вай даг чохь дерг ду АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, гучудоккхур дерг. Цул хьалха ийман кхо рукн ю. Вай ийман кхоччуш ийман дац, и кхо рукн вай кхочушъеш дацахь. ХӀун ду иза? Уггар хьалха вай дагахь АллахӀ Дела цхьаъ хилар къобалдар ду. ШозлагӀа и маттехула алар ду вай иза: «Аманту биллахи», аьлла. Юха ахь и аьллачул тӀаьхьа, иза Дала бохург деш а хьайн дегӀан меженашка Ӏамал яйтар ду иза. «Къул Раббия Аллах, сумма стакъим», боху. Сан Дела АллахӀ ву алий, тӀаккха иза Далла, АллахӀ Дала бохучунна тӀехь нислолахьане. «Раббия Аллах»-м олуш ду вай, я далахь истикъама тенгахь ю те вай? Иза Дала бохучунна тӀехь сацар, и Дала бохург дар тенгахь ду те вай аьлча, дукха долу хьолехь ледар ду вай иза. АллахӀ Дала Ша бохучунна тӀехь совцадойла вай, Ша дерриге а. ХӀора Ӏамали, муьлхха а Ӏамал вай хьалаьцча, ламаз я марха, цуьнан вайн хьагуш долу сурт ду, муьлхха а Ӏамал вай хьалаьцча, цуьнан кӀорге ю, цуьнан тӀум ю. Масалан, ламази сурт хӀун ду? الركوع والسجود. РукуӀ до вай, сужуд до вай иза ламазехь. Кхидолу арканаш кхочушдо вай. Иза ламази сурт ду. Массара кхочушдеш ду вай иза. Делахь иза ламази тӀум хӀун ю те? Ал-хушуӀ ю. АллахӀ Делах кхоьруш хилар, Далла тӀе ойла яхийтина хилар. الذين هم في صلاتهم خاشعون, боху АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала. Ай шен ламаз тӀехь даггара ламаз деш, Делах кхоьруш берш, Далла тӀе ойла яхийтина берш. Марханаш кхобуш ду вай, тахана ду вай, кхидӀа ситт мин шаввал, иншааллахӀ, кхобур ду вай. И мархий кхабари сурт хӀун ду? Ӏуьйранна суьйре хиллалц марха достар долуш долу хӀуманна хьо герга ца вахар. Я хӀуманна, молуш йолу хӀуманна, кхидӀа хьайн дегӀе марзо оьцуьйтур йолуш долу хӀуманна, хьайн марха достар долуш долу массо а хӀуманах хьо гена валар цуьнан сурт ду. Делахь цуьнан тӀум хӀун ю? Ат-такъва ю-кх, хьо Делах кхоьруче кхачар ду. ХӀунда аьлча вай марха АллахӀ Дала субхьанаху ва таӀала дуьйцучу хенахь: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون боху, Делах кхоьрушарах вай хилийтархьама. И цуьнан тӀум ю. Ай, марха кхаьбира вай. И марха кхабарх терра, Делах кхоьручарах хила дезаш ду вай. Делах кхерар хӀун ду вай дийцина, даиманна дуьйцуш ду, Дала бохург дар, ма де бохург Ӏаддитар. Дала хьайна хьарам дина долу хӀуманна хьо герга ца вахар. Муьлхха хӀума, зина хуьлийла иза, къаркъ хуьлийла иза, риба хуьлийла иза, кхидолу нехан хьакъ хуьлийла иза. АллахӀ Дала хьуна хьарам дина долу хӀуманна хьо герга воьдуш вац хьо, АллахӀ Дала хьайга жоп доьхур дуй хиъ, и такъва ю. И марха кхабаро циге кхачош ду вай. И сурт вай кхочушдарх кхачам бац, цуьнан тӀум вай кхочушъеш яцахь. Цундела и леррина хила дезаш ду иза. Вай хьаж доьхку вай. Хьаж фард ду иза. Цуьнан сурт хӀун ду? Вай тӀаваф до вай цигахь. Муздалифатехь лаьтта доьлху вай. Ӏарафатехь лаьтта вай. ТӀулгаш кхуьйсу вай. Нусукаш ю уьш, аӀмалаш ю уьш, Ӏибадаташ ду уьш цигахь деш долу. خذوا عني مناسككم, аьлла АллахӀ Делан Элчано. Шегара иза хьаж тӀехь еш йолу Ӏамалш хьаэца аьлла. Делахь цуьнан тӀум хӀун ю аьлча, تعظيم شعائر الله. И ша ерриге вай йийцина йолу и шаӀаирш гуттар а церан мах хаар. И сийлахь а хетта, леррина и дар. АллахӀ Делера йоле сатуьйсуш долуш. ХӀунда аьлча иза хьаж цӀа даханчуьра вай массо а къинойх цӀанделла юхадерзархьама. Вай АллахӀ Деле доьху. АллахӀ Деле дехар куц хӀун ду? Куьйгаш айбина АллахӀ Деле доьху вай, къилбехьа а доьрзе. И цуьнан сурт ду иза. Делахь цуьнан тӀум хӀун ю? الافتقار إلى الله. АллахӀ Деле хьо хьашт вуй хаар. АллахӀ Дела воцург хьайна и дала воций хаар. Гуттар а хьо вахьтаьӀа хилла АллахӀана хьалха, и сийлахь вуй хиъ, хьо цуьнан хьашт вуй хиъ, массо а хӀуманна и жоп луш вуй хиъ, хьо цуьнан хьашт хилар и цуьнан тӀум ю. Цундела АллахӀ Деле доьхучу хенахь и дехарх кӀорда дезаш дац вайна. Цхьаволчо ша иштти цомгуш ву, шена АллахӀ Деле доӀа дахьарахь деха олу. Деха деза вай цуьнан, а деза, цо ша деха деза. Делахь, масалан, вай больнице дахана, вай цомгуш дерг больнице дахча, цигахь очередь хилча, мел дукха лаьтта вай оцу очередехь? И очередехь лаьтташ, 2 сахьтехь, 3 сахьтехь вай лаьтташ хилча, и 2 сахьтехь, 3 сахьтехь АллахӀ Деле деха мегаш ма ду вай? ТӀаккха АллахӀ Дала жоп лур ду вайна, субхьанаху ва таӀала. Цхьа шеко яц вайна АллахӀ Дала жоп лур хилар. АллахӀ Дала жоп лойла вайна деш долу доӀанашна. Вай ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь до вай. И ламаз ца дичи, новкъа дӀадоьлхуш миччахьа тасбихь дан йиш йолуш ду вай. لا إله إلا الله، سبحان الله، الله أكبر، الحمد لله. АллахӀ Дела хьахавар ду иза, зикар ду иза. Миччахьа дан йиш йолуш ду вай иза, дичи дика ду иза. Иза тасбихьи сурт ду, маттехула алар. Делахь цуьнан тӀум хӀун ю хьуна аьлча, إجلال الخالق ومحبته. И АллахӀ Дела сийлахь вуй хиъ, цуьнан сий дина, и АллахӀ Дела веза а везаш, АллахӀ Дела Ӏазапах хьо кхоьруш волуш, АллахӀ Дела дикане сатуьйсуш волуш дан дезаш ду иза. И ю цуьнан тӀум, и ният хила дезаш ду вай. Ай, вокху дийцанчо вайна хӀун гойту аьлча, вай даиманна терго ян езаш дерг вай дегнаш ду. Вай сурт, вай куц муха далахь а, вай уггар коьртаниг дог ду, хӀунда аьлча вай деге хьожуш ву АллахӀ Дела. «إن الله لا ينظر إلى صوركم ولا إلى أعمالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم», боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И АллахӀ Дела, субхьанаху ва таӀала, шу суьрташ хьоьжуш вац иза далахь, шу дегнашка хьожуш ву иза боху. АллахӀ Далла бен ца хаьа вай дагахь дерг. Вай дийцам дуьйцур ду маттехула, вайн луъург. Далахь вай дагахь дерг хууш верг АллахӀ Дела бен вац, субхьанаху ва таӀала. Цундела къемат де дуьйцучу хенахь, кханалера де дуьйцучу хенахь, «يوم تبلى السرائر», боху АллахӀ Дала. Церан дагахь дерг, церан къайлаха дерг гучудоккхур долуш долу де ду-кх иза. «وحصل ما في الصدور». Церан дегнашкара къайла долчул массарна гучуе доккхур долуш долу де ду-кх иза боху, кханалера къемат де дуьйцучу хенахь. «يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم», боху Дала. И де ду иза боху, я беро, доьзало, я цуьнан ахчано гӀо дийр долуш де дац и цуьнан. Далахь гӀо дийр дерг хӀун ду? «إلا من أتى الله بقلب سليم». АллахӀ Далла хьалха цӀена дегца хӀоьттинарг. Ийман долуш, АллахӀ Делах кхоьруш долуш, Дала бохург деш долуш дегне хӀоьттина. Иза дегца АллахӀ Далла дуьхьал гӀехьа, иза вайна пайда бийр бу боху. «من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب», боху кхечу аятехь. «ومن خشي الرحمن», къинхетаме волуш волу АллахӀ Делах къайлаха, ша къайлаха и висинчу хенахь, ша цхьаллигвар цхьанна ца гучу хенахь, и къинхетаме вуй хуушехь шена, и цуьнан къинхетам массо а хӀума чулоцуш буй хуушехь, кхера а кхерна, Дала бохучунна тӀехь саца а сецца, юха Далла хьалха АллахӀ Деле доьрзуш долу, Деле доьрзуш долу, тоба деш долу, истигъфар, Деле шена гечдар доьхуш долу дегца Далла дуьхьал гӀахь, цо пайда бийр бу цуьнан боху. АллахӀ Дала хӀокху мархий баттахь, хӀара мархий бутт дӀабаьлчий, хӀокху дегнашна терго а йина, дегнаш цӀандечарах дойла вай. Вай вовше йолуш йолу хьагӀнах, вай вовше болуш болу цабезамах, вай вовше долуш долу и вон хӀуманах, массо а хӀуманах цӀандан дезаш ду хӀара дегнаш. Вай тахана АллахӀ Деле доьхуш ду хӀокху деношкахь: «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا», бохуш. Деха дезаш дерг ду иза. Я АллахӀ, хьо гечдеш верг ву. И гечдар дезаш ву хьо, «فاعف عنا», гечде ахь тхуна бохуш, АллахӀ Деле доьхуш ду вай, ткъа вовше гечдеш вай ца хилча, хьал дика хир дац вай. И АллахӀ Деле дехарх терра, вовше гечда деза, вовше вай болуш болу цабезамах, хьагӀнах дегнаш цӀандина, и цу хӀуманах цӀандала дезаш ду вай. АллахӀ Дала цу тӀехь аьтто бойла вай. والحمد لله رب العالمين.